Yeah yeah yeah. Nama pengawa kita. Ha ha. Bagi siapa ke benung mega diatu mega diatu kita. Terima kasih thank you thank you thank you very much laban udah join kitai ba ditu sehari tu. Thank you thank you thank you thank you. Okay um Ya baka ke selama tu kali tu kitai ngaga live ba YouTube channel Hevens Records ngagai bala kita ke meda ba Facebook minggu nyin kemari. Terima kasih laban kita nyukung engka ba Facebook lebih lanchar agi ari ba YouTube tang nadai ngawa selang seminggu dua minggu betukar daripada YouTube ngagai Facebook dah nya ngagai YouTube baru bisi dah moden dah maju agi la ba IG kai kita nemu. Ok so ke sehari tu ya live streaming tu um ukai mina macam macam biasa kita akan berandau pasal topik-topik isu-isu yang nguji ngaga ti baru meh. Sekali sekala kita cuba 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 ya cuba Cuba kita try macam baru test. semenanjung try, cuba try test enggau testing. Test test. Jeffrey Chuat Hai. Hi Jeffrey. Hai Jeffrey. Ya, udah makai. Udah mandi. Dah. Udah tinduk bedau. Laban jam kitai baru nunjuk pukul 11, 12 ba jam ditu. Ba jam laptop kami ditu ba tunga ke sebelah Bintulu ditu engka ba tunga sebelah Sibu din pukul 12 ditu ke kitai nemu pu jauh enda nya neh. Okey. Um Baka ke ulih peda kita, breaking news covid 19. Breaking news. Breaking news. Okay. Nama tai covid 19 tu? Ngagai kita ke langsung nadai nemu nama tai covid 19. Tu lah band baru. Hmm. Baka Band meda ari bisi Dewa 19 daripada Indon, covid 19 tu ari China. Band baru tu mai uhh kira madah satu fenomena yang cukup Dahsyat ne. Mayuh orang dah kena jangkitan uhh kini madah wabak covid 19 tu. Lin Lantera. Ingat mi bro. Lin Lantera. Bekeni ku ka ingat nuan enti ku nadai meda gamal nuan. Hahaha. Siapa Lin Lantera? Siapa Lin Lantera tu? Nama ku nadai meda mua nuan. Keni ku ka ngala siapa nuan. Uji memperkenalkan diri lebih lebih jelas lagi ngambika aku nemu. Ya. Ok. Um, anang malu untuk live chat ngagai kami ba ditu. Alright. Uh, ba HQ ditu bisi aku, Aldrich, bisi Ash. Hello. Enggau Gio. Hai. Hmm, hai kia. Hai kaya. Udah magang mina tinduk bedau. Yes, enti tinduk bedau enda ngawa udah habis streaming tu kita tau tinduk. Enti mata kita ngantuk ditu, tau ngirup kupi. Kapal api. Beli Lagu ari aku. bajik ba kaunter ko Lin Lantera. Lagu bajik ba kaunter. Ba nya kah? Lagu bajik ba kaunter. Ba lodge ka? Ukai ke ba ba Park City ka? Uji peda au lu. Ba Park City kah? Aku tu amat hebat ku pama aku ulih ingat. Oi su amat stidi dah lalu nadai bisi peda gamal ulih ingat ke agi. Semadi anu nyebut lagu bajik ba kaunter. Laban enda mayuh aku belagu lagu bajik ba kaunter ulih dikingat ka aku sepemanjai idup aku hanya sikit sikit saja mungkin dua kali kini. Wilson stidi unggal. Yes, stidi harus stidi nadai tau enda stidi kitai. Okay. Um kitai akan bejaku pasal covid 19 tu satu jangkitan. Au, yes, betul lah. Sembilan eh? Oh. Hai Lin Lantera. Yes, 900. Mhm. Mm. Bisi hari ku ngawas mungkin au. Aku meh tu. Terima kasih laban dah tune in ngagai channel kami tu ok. Alright um jaku pasal covid 19 um diatu seperti mana yang kitai semua nemu satu Sarawak satu dunia tu dah menjadi satu pandemic satu satu kini madah nya uhh penyakit seluruh dunia ti tu dah menjangkiti dan sangat-sangat berbahaya ok. Semua orang diasuh anang keluar rumah anang ngagai tempat ke sesak penuh enggau orang ramai anang kira baka social distancing lah enggai ke kelalu laban kita enda nemu baka ni uhh penyakit tu tau bejangkit dengan begitu cepat so lagi sakit lagi susah enda ga macam macam berita da peda kita ti kita meda berita kita ninga radio kita nemu betapa amat bahaya nya penyakit tu. Ukai ulih main-main. Don't play play with this penyakit ukai. Mai iya bahaya tadi, enti enda bebahaya ba kita, engka bebahaya ba sida ke tuai, sida ke kurang sihat agi laban siapa ke bisi penyakit ke baka bisi penyakit penyakit bukai meh selain ari covid 19 tu. Covid 19 tu ngasuh iya balat agi, ngasuh penyakit nya nyadi agi. Ti orang tu tadi bisi kanser, iya akan mempercepatkan kanser nya dua kali ganda. Baka ne meda Goku ngaga silat Mahadewa Kayu nya iya nyadi mirah. So power iya kuat agi. So kira baka nya lah tadi anang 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 enda mandang serius pekara tu au. Nya meh kita meda logo ba belakang nya bumi laban kitai tu mewakili bumi okay bukan bukan mewakili planet Saturn ataupun Mars kitai mewakili bumi untuk menyampaikan pesanan yang penting ngagai bala kitai especially bansa kitai Iban okay. Alright. Enti kita bisi ka share-share pengalaman kita tauka nama ti pendapat kita tentang penyakit tu bagi kita. Ngena mask nai. Selamat jadi doktor. Okay. Night night. Alright. So um nama pendapat kita tentang penyakit tu covid 19 tu? Adakah adakah covid 19 tu akan menjadi titik permulaan pupusnya manusia ataupun menjadi titik permulaannya kitai tu bermula untuk menjauh bejauh kira baka diau berumah aja diau baruh tanah nadai bisi keluar agi kira semua ngena tuping ke baka sub zero baka siap scorpion ba mortal kombat nya nyadi ninja magang kitai. Tauka tu menjadi titik permulaan untuk satu era temadun manusia yang baru. Evolusi. Aha. Laban tu dah ngam-ngam masuk 2020 alu start penyakit tu. Enda pelik tu bagi kita. Bagi aku iya enda pelik. Bagi aku aku dah sigi dah dah ngadang utai tu deka nyadi. Lambat laun utai tu akan nyadi. Siapa madah pengakhiran bumi mesti ka bisi komet labuh ari langit? Siapa madah pengakhiran masa hari kiamat tu tadi mesti ka gempa bumi alu pecah semua orang tenggelam mati lemas laban climate change enda semestinya. Enti penyakit tu ulih menjadi penyebab pupusnya manusia. Baka ni ku kita. Siapa bisi idea, kala bisi berunding, kala terlintas dalam runding kita bahawa satu wabak penyakit ulih memusnahkan umat manusia? Pernah terlintas ka? Enda takut kita ninga nya. Enda seram. Aku nadai macha tu ba mana-mana blog nadai. Aku tu nyebut secara spontan ngagai kita semua nama ti ke runding aku. So anang malu-malu, anang takut-takut untuk komen ba baruh. Pastikan komen kita bernas. Yes, it's a reverse psychology they say don't panic but they want you to panic. Actually Don't panic. It's macam tu, enti nuan sebagai kerajaan dunia ukai man made virus M A N made virus. Dini deh diatu kitu deh ngagai HQ anang komen dulu dia deh. Jampat agi. Open mind. Open mind. Sapa agi? Belacan. Okay, um it is a man made virus. Okay. Yang aku ulih meda virus tu iya menjangkiti orang yang lebih tuai agi. Okay, so kita bisi peranan. Setiap kali ku ka bejaku ngagai pasal politik lalu ka down line ku. Enda tau bejaku pasal politik. Hati-hati. Semua utai politik, buai ayat politik nya. It's about survival, okay. Semua orang ka idup. Semua orang ka menguasai, semua orang ka mendominasi. Semua orang ngaga vaksin, ngaga ubat. Enti nuan ka sihat, nuan ka selamat, nuan meli ubat ari kami. Macam nya lah. Enda pia iya. Okay, so kita enda lama bejaku tentang um tu. Kita bisi section by section. Datu lagi kita deka nanya ngagai kita. Lalu ah tu siku tu um bedau diperkenalkan tu Aro ya artis hutan kitai. Udah tu lagi kitai deka bejaku enggau panel-panel juri yang berpengalaman ba belakang tu tentang um tentang uh penyakit-penyakit enggau wabak-wabak ke pelik. Contoh iya macam aro iya memang spesifik ba tunga ke hutan. Nyadi penyakit-penyakit ba hutan temu iya magang. Nyadi Ash ti ketemu iya penyakit-penyakit ba bandar enggau Geo penyakit-penyakit tunga ke rohani. Nyadi aku tu tadi nyadi sida empun kira baka juri besai sida lah yang akan mengatakan apakah itu benar ataupun tidak ya. So stay tune jangan ke mana-mana kita akan kembali Kita selepas kembali ini. selepas ini. Ya, dah nya terima meh lagu ari Ash Perasa Ati enti kita bedau meda lagu tu kita tau ngagai kitu jap ya jap. Ok aram kita meda ba YouTube ngai ke kita enda nemu bekeni ka ngiga ba YouTube. Alright. Anang lupa subscribe agi. YouTube kita pergi Hevans Records. Enti kita enda nemu kini ka ngeja nya tu eja tu eja Hevans Records tu ngeja eja mana mana hau H E H E V V A N C E Records Hevans Records ok seperti yang kita meda kita meda tu perasa ati ari Ash lyrics video so aram arap kita semua teperindang see you after this. Uji nuan madah ke aku dulu suba enda meh aku ngarap ke tua nyadi. Uji terus terang Nuan semina deka bekaban Enda meh aku berarap ke tua nyadi. Diatu aku nemu sapa aku ba ati nuan. Pulai ngagai live streaming kitai ke diatu. Alright. Welcome back. Welcome back ngagai semua kita. Kita bisi lima orang pendengar ditu. Terima kasih laban agi setia bersama dengan kitai. Enda nemu engka lima orang tu tadi cuma bala-bala kitai aja tapi endang dai ngawa asal bisi lebih ari siko kira ok meh nya. Ok kita bisi siko ulang Lia Wong dia. Abang ke kami rindu kita. Abang. Siapa abang? Semua abang situ. Hai. Ok. Miss you too. So ngagai kita siapa ke benung meda diatu terima kasih laban agi setia bersama dengan kami. So um jaku pasal covid 19 tu. Um penyakit tu bisi chara ka? Share, share paling mayuh orang menang. Share lah. Wah. Nemu ku siapa lia tu. Aku nak di hai ane. Buat terkenal ho. Abang Ash I said. Okay. Out meh. Out meh. Miss you too. Okay, so to everybody, um, This covid 19 has been menjadi satu isu yang besar. Okay, ada cara untuk menangani beda bisi ubat agi. So bisi idea bekeni ka keni ka macam keni kitai madah nya mencegah. Baka mayuh orang keni orang. Mayuh orang madah. Ya. Ari segi, ari segi jasmani mesti pandai jaga kesihatan tu selalu cuci jari. Hmm, kebersihan mega. Keluar tu anang selalu sembahyang orang. Masalah tabik nya. Biasa aja cuci jari. Ngena sabun ti ulih lifebuoy, dettol, hang meh nya. Anang kurang pek-pek aja. Enggau mutap nya meput nya manah agi. Nya paling manah meput ai mungkong nya. Yang paling paling panding ke stamina mesti keluar peluh niki bukit niki gunung oh pekepek ba atas gunung din manah put. Ya so mesti ka bepeluh lah mesti ka bepeluh mesti ka sihat sama. Serai enggau halia anang kurang enti ngaga masakan sedap nya. Daun bungkang. Ah daun bungkang. Nama nya. Enda perlu lah daun bungkang ka nama ka jaga Nadai perlu, kesihatan nadai tu. perlu ka daun bungkang. Apa kata doktor tu? Yang paling utama sekali lah walaupun kita nemu nya sakit penyakit deh anang ngambi hati nya terlalu balat takut. Oh Ah ti kita takut enggau penyakit makin ka lah penyakit. Anang Jadi sakit. takut. Ah. Laban semua nya kehendak iya bah, iya ke ngaga kitai. Ukai kehendak kitai-kitai kitai semua. Ya, nyadi semua tu ukai kehendak kitai apabila penyakit tu udah datai. Nadai orang ka sakit, nadai orang ka kehilangan, nadai orang ka ka masuk sepital kena kuarantin. Masalah is problem. Hello DJ. Hey, Hello, it's John. hey Hello. it's John. Hello. Hello. Hi, it's Sambal John SD. belacan anang kurang piak ke arau. Sambal Wah, belacan. sedap bunyi nya. Wow, sambal belacan makai enggau bala sida buah buah nama enda? Buah apa? Buah tegoyong. Eh. Buah yang masam nya nama nya. Buah masam. Apa nama Iya ke buah? Nama selalu ngelau ba Serianan nya nama nya. Buah Ah, rambutan. buah kedundung. Oh, kedundung. Ya, buah kedundung, kedundung tuai ko orang. Oh. Ya, okey. Um enti kita bisi apa-apa macam ka dikongsi kita tentang covid 19 tu kita tau komen ba ruangan live kami. Kitai ulih sama-sama bebincang mengenai masalah tu ni nemu bisi tetemu ke ubat yang mujarab kini. Aku bisi tetemu ke ubat ya. Nama ubat tu? Peter Lian. Hello bro. Hello Peter Ilan. Hello Peter Ilan. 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 Yes. Hello Peter. Hello Peter. Ubat ya, okey. Nama ubat tu? Salah satu ubat yang sesuai untuk covid 19 iya nya ubat anang enda meresi diri. Mencegah lebih baik daripada mengubati. Betul betul betul. Oh, bro. Laban ubat enda ubat setakat Patut ubat dia hanya doktor pandai mempertahankan dah. baka ubat tahan sakit, ubat pain killer. Udah habis efek ke tadi nuan akan tetap. Sakit Anang baru. ngiga ubat meh jam iya. Anang Ah, minta. anang minta. Lebih baik mencegah. So cara mencegahnya senang. Berenanglah di kolam penuh dengan covid 19. Betul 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 betul. Berenang. Jangan takut penyakit. Yes, jangan takut penyakit dan jangan juga tak tahu penyakit. Iya. Penting itu ya. Jangan Okey. mencari penyakit. Alright. Nyadi um, baka minggu lepas kami live ba Facebook, minggu tu kami akan ngaga live ba YouTube aja. Uh, pegila enti line manah kami akan ngaga live baru lalu um, kira baka selang seli lah seminggu tu ba YouTube, seminggu tu ba Facebook. So ia akan berubah. And then uh, enti kita bisi deka peminta apa-apa kami ulih ngatur ke secara live enggau kita. Uh, by the way, enti kita setia enggau channel kami tu, anang lupa untuk subscribe, share ba YouTube channel, ba YouTube channel ga ba Facebook channel, Facebook page kita, Facebook enda ti bisi page ka social media kita. Yang ku bisi macha Yang ku bisi macha diatu ialah bara ari Israel udah bisi tetemuka vaksin iya. Ko Hey It's John. Israel udah tetemuka vaksin iya. Ok. Nya lah nama lah. Bagi aku lah. Tu semua penyakit ah. Datai hari ni. Aku enggai kita berunding alu nuduk menunding jari ngagai China iya alu bepuncha ari China apa semua. Iya bepuncha ari ni. Ukai jelu pun. Penyakit tu bepuncha ari manusia. Okey, percaya atau tidak bepunca dari manusia. Um, lalu manusia mega bisi udah nemu bekenika ngubat iya. Biasanya sida tu ukai konspirasi tu adalah benda yang uh, ti dipikir secara berat kita. Utai tu tadi sigi udah di diatur sida-sida iya untuk ka madah ngasuh kecoh dunia satu dunia memang pun kecoh satu dunia. Okey kita bisi band tujuh, band seven ukai band ten eh, band Band seven seven. tu. Ya. Kemaru. Anang bejegau anu menteri mengikut Lin Lantera. Anang bejegau, yes. Anang bejegau kita diasuh cuti, anang bejegau. Anang ngagai pub, anang ngagai tempat orang benung besesak-sesak dia. Anang ngagai konsert, anang nurun nadai bisi tai bulih kita lagi. Enti kita ngagai tempat bekenya laban dah bisi setakat diatu berapa orang dah mati ba Sarawak? 600 lebih. Bedau orang ke Bedau. penyakit. Ari Malaysia. Ba Sarawak. Ah, ba Sarawak. Ah, kurang kurang. Dua. Dinga aku dua ba dalam social media. Enti ba Malaysia 14 enda nemu lah ku enti kitai ngecheck baru. Tapi Lagu lagu sekarang anak bro cover dik suba nya mantap cu. 600 Lagu lebih. anak lagi kena copyright lagi susah. Ngai ke laptop dik kena virus lagi. Laptop aku semampai kena virus nya meh aku bisi antivirus paling powerful empu. Antivirus yang nadai ulih dipeda enggai aku nyebut nama iya. Okay. So um any other idea bekeni ka menangani masalah ini bagaimana dan siku ja ba Sarawak. Siku ja ka? Ya. Buat masa tu. Ya ka? Hmm. Okey. Siku tadi ada temu orang. Ada temu orang hanya Ah. hanya cerita-cerita bulak Media dan dongeng. sosial. Di media sosial madah siku pastor nadai. Bukan pastor, father. Father, ah nadai tapi merupak eh, tapi nya semua semuanya adalah kena menakut-nakutkan orang aja, okey? Benung live Terus ngapa sengapa madah orang nadai. Nya lah social media ditu susah ka percaya. Live tadi. Enti setakat disebut baka sida post ayat nah anang mudah percaya. Enti baka kami live tu tau gi kami tu nadai betakut ka nyebut nama ti ka amat nama ti ke patut amat disebut. Pertama kan bala sida radio. Ah yang bala sida live. TV. TV. Anang udu ka nge-share meda mimit link. Oh, oh lima udah mati ba ba ditu ditu ditu. Alu share tanpa macha. Atas ngapa utai. Kita tu enda nemu kita nge-share virus. Kita nya nge-share virus covid 20 ah kita nya. Betul betul betul. 19 enda kena 20 ah kena kita. Tolonglah anang lah nge-share time kenya. Anang kelalu noob gila. Hidup mesti ka maju, hidup mesti ka pro. Anang noob. Main game dah lah noob, hidup pun noob parai ja lah. So, anang lah bekinya. Kita Anang mesti kurang ka use. nge-share utai ka amat anang ngaga kekecohan, anang ngaga tai bula, anang ngaga cerita semata-mata ka bulih ke like enggau view mayuh. Lagu dinga lo. Nadai kitai tu bejaku pasal lagu, sengapa kitai open mind tu. Ei. Kitai tu breaking news tu. Nemu deh breaking the news. Oh. Au, laban sida ka viral ke orang nya. Tujuan nya aku enda nemu. Nama tuju? Mungkin bisi tuju bukai kini ka ngemalu ka menjatuhkan orang nya tauka apa kitai enda nemu. Okay. Alright, so um, masuk jam ke setengah jam dah kitai live. Uh, Datuk lagi kitai deka masang ke lagu kena kita lalu uh, kira ke iklan ke sponsor kitai ke video ke live kali tu daripada Heavens Record. Yeah, bisi sponsor kitai. Ha? Hmm. Ukai uh, COVID-19 yang sponsor. kita ada sponsor-sponsor yang lain. So, uh, harap kita semua uh, don't go anywhere. Kita akan kembali selepas ini. Hello Stylon SR. Haus irup lo. Yes, haus oh, irup lo. Haus, haus, Udah tu kita ngirup. Sambung lagi. Yeah. Okay. Kau nang kurang. Langkau nang kurang. Enggau aku Enda ngemudahnya nuan ku buai Ukai nya tua enda lama begulai Enti dikira ari mula tua bekelala Ukai nya mudah maya aku say goodbye Lebuh hari mata lalu malik terbukai. Ya, ya, kami empu belagu. Kita ka keni tu, kita ka kami belagu. So, besai tu permintaan tu enti kita ka kami belagu ya. Laban uh, aku ada sebab setiap hari aku belagu lagu dik maya duduk kediri, maya kerja, maya kala enda kala miss. Lagu siti ni style on. Ooh. Oh, wow. Terima kasih laban kita bisi datai mending ke blog kita ke sehari tu uh, breaking news COVID-19 uh, yang pun headline. Okay, headline downline. Downline. Laban headline selalunya batas tu downline. Okay, bottom line tu. Bottom line. That's the bottom line. Cause Stone Cold said so. Yes. Okay, um Okay, kami akan uh, menunaikan uh, hajatmu lagu Berdawalah. Apa? Lagu Berdawalah. COVID-19 dah lah. Berdawalah kita. Ya. Yeah. Okey, begitulah. Aku belanja kita setiap lagu. Sebenarnya kami berlagu setiap lagu live untuk kita. Okey. Um, aku dekat muka uh, kami pun uh, mayuh lah lagu ya ia bajet belama belama ia bajet belama. Belama ya bajet lah. Uh, okey. Dalam tu bisi uh, list of lagu-lagu ke bisi. So ku ka kita empu check. So which one yang kita rasa kita ka ninga dulu. Okay, so ku nunjuk kita. Alright. Bagi tu. Bakal kulit pedak kita. Nakak kulit pedak kita meh. Si mayu lah. Tajuk lagu dia tu. Semua tu nak jelas. Sekejap. Bisa aku nemu 2.0 bakal terang belian hati. Right here waiting dinga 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 idola Terence Ren. Hello Terence. Hello Terence. Okay, semua lagu Heavens mantap magang. Thank you Band Seven. Yeah. So bisi lagu cover seterusnya ti deka di upload Aldrich dalam hari lima tu laban tu tadi bisi upload lagu cover baru iya nya lagu Bukti ari Virgoun. Okay. Semua lagu manah magang. Terima kasih. Manah magang neh. Lalu bisi bedau bisi enda dinga sada iya. Nama ti sada iya. Peda kita pemayuh lagu ke ah mayuh tu. Tu baru exported from studio. Bedau agi masuk enggai kitu. Tu ke bedau kira baka demo aja ke bedau di tembu agi ba pemayuh iya ditu. Enda ka pemayuh mali bula ti ku madah aku ulih mansutka album 12 iti album seminggu. Naka pemayuh iya nya. Enda alah pansut nya kelalu mayuh ok enggau pia enggau ke bukai bukai ok so um let's see now kita pergi ke lagu ah lagu kita akan ninga lagu neh nama bisi sekeda tu bedau keluar agi bedau tembu agi um ti ngesuh kita ninga so agak percuma ga nya neh percuma untuk di dinga ka ninga dulu. Kita ka ninga lagu ke bisi distortion ke, ke rock ke, kita ka ninga lagu santai-santai ke, kita ka ninga lagu ke bekeni, bekeni style kita ka. Aku nemu. Aku nemu. Aku nemu. Aku menu. Aku menu. Aku nema. Aku aku menu. Okay. Bisi. Lagu baru magang tu. Peda anu ditu tu tu ari atas sampai ke baruh. Lagu baru magang tu. Beda dinga kita tu. Special preview. Ha. Mayuh lagu baru. Seriously mayuh lagu baru ni ke demo ni ke enda. Okay so band seven minta lagu aku nemu. Okay enti so nya dalam list. Lagu santai ko Terence Ren. Lagu santai ha lagu santai. Okay so aku akan pilih dua. Satu is aku aku menu. Okay, lagu Aku Menu. Dah nya lagu lagu santai neh, lagu santai, lagu santai. Mayuh lagu santai tu nan muni bagi lagu santai ke dipasang ku ditu. Dalam peninat. Ha? Mulai ke pengingat. Mulai ke pengingat. Dalam peninat. Mulai ke pengingat lagu rock lah. Um kitai cuba lagu um beribu cerita. Okay beribu cerita. Okay let's go for beribu cerita. Udah nya kitai ngagai lagu salah siti lagu baru kira beka tok demo aja au. Demo aja au. Okay. Enggau santai. Ok. Haha. Aku nemu enggau aku nemu kira last kali kena nutup ke rancangan tu lagi. So kita bisi empat. Alright. Kita bisi empat. Bemula ari beribu cherita. So aku deka mute tu. Mute uh, volume tu kena bejaku so ngambi kita ninga semua. Harap kita semua teperindang. Terima meh beribu cherita. Belubah aku ngalih ke gambar nuan ti ku simpan Belubah nya meh ai mata ku labuh ngenang ke pengidup aku lebuh bisi nuan. Ke pengidup suba maya ku agi enggau nuan Bela sama nemu bela sama rindu Tang mayuh utai nyadi ngujung ke tua baka tu Enda ulih dirantai beribu macham cherita Mina nuan enggau aku nengah semua nya Enda ulih ditusi beribu macham cherita Mina tua. enggau Petara nemu kati pengujung tua. Berubah aku nengkang ninggal ke pengingat lama Belubah nya telir ti lama Lalu sumang ke pengidup aku Lebuh bisi nuan Ke pengidup suba maya Ku agi enggau nuan Bela sama nemu Bela sama rindu Tang mayuh utai nyadi Ngujung ke tua baka tu Enda ulih dirantai Beribu macham cherita Mina nuan enggau aku Nengah semua nya Enda ulih ditusi Beribu macham cherita Mina tua enggau Petara Nemu kati pengujung tua. Enda ulih direntai beribu macham cherita mina nuan enggau aku nengah semua nya enda ulih ditusi beribu macham cherita mina tua enggau Petara nemu kati pengujung tua. Enda ulih direntai beribu macham cherita mina nuan enggau aku nengah semua nya. Enda ulih ditusi beribu macham cherita mina tua enggau Petara nemu kati pengujung tua. By the way, tu lagu beribu cerita. Belubah nuan berubah Jauh nuan makin jauh Kaul tua enda sebaka Baka dulu suba Jampat amat ati nuan Bebali sulu Salam sayau kemari Sehari tu ku enda dipali. 2.0. Kita berandau lalu nutup ke rancangan. Udah datai ba pengujung rancangan. So um seperti ke dipinta kita tadi kami deka mai lagu live performance live ngagai kita ok minta maaf laban performance tu ka sesingit sepiak tu laban equipment nadai chukup nunga kin so nganti da maju agi ila ulih agi kita ngaga live ke lebih sesuai harap kita ulih ninga. Sapa indu ke belagu nya? Sapa indu ke belagu nya? Hahaha nya. Jaga. Nya. Ahli Munin. Haa ya nya nya seseorang yang special tapi iya nadai bisi ba ditu kena nunjuk sapa iya so ila lah kita nemu. Ku rasa mensia nya bisi ngaga salah enggau aku. Mensia nya ukai aja ngaga salah enggau nuan mensia nya bisi ngaga salah chukup besai. Empat buah iya ngena surat klinik jaga dek pulai tu. Okay so kita mai lagu iya. Ngagai kita semua. Terima meh. Iya. Aku bejalai ba laun lemai Teringat ku ngagai nuan ambai. Laban ku nemu Penyalah aku Enda ku nyangka ku muai nuan ambai Pengerindu bebungai Nyau padam layu Lebuh ku bejalai Nyau labuh Hujan turun Ngemasah ke aku Ribut muput Ba laun lemai Asai enda tan Atiku ambai Deka ngambi nuan pulai Tang nadai jalai. Aku bejalai ba laun lemai Teringat ku ngagai nuan ambai Laban ku nemu nya sigi salah aku Enda ku nyangka ku muai nuan ambai Pengerindu bebungai Nyau padam layu Lebuh ku bejalai Nyau lebuh Ujan turun Ngemasah ke aku Ribut muput Ba laun lemai Asai enda tan Atiku ambai Deka ngambi nuan pulai Tang nadai jalai. Tang nadai jalai Deka ngambi nuan pulai Tang nadai jalai. Tang nadai jalai. Okay, terima kasih nya aja ari ah Agak agak lagi. Sigi manah suara kaban tu. Kasih ko. Terima kasih. Okay, hari suba uh, terima kasih ada begulai dengan kami sepanjang sejam. Thank you very much. So kita akan offline dalam udah habis tu lagi. So anang nak ingat subscribe bisi butang subscribe subscribe ba baruhnya. Tekan langgan dalam bahasa enti dalam English subscribe. Enti kita enda lalu kita deka abis kredit. Tepat aku ngabis ke live tu. Lalu abis kredit kita. Nadai ulih ke reload kita agi seriously. Kita mesti ka beli sim card baru. Okay pastikan kita subscribe. Betapa bahaya nya virus. Bahaya virus nya. Nya lah virus dipanggil subscribe 19. Subscribe enggau covid nadai bisi kaitan. Okay so uh, once again thank you for bulan kami semua. Ha? Kita empat nya dia ahli Evans magang. Au. Ahli Evans magang, Evans Nation, Nation magang tu aja yang member uh, pemain bass aku uh, dalam Evans Nation, ya Nation and then this is a Nation uh, Ash salah seorang uh, kira penyanyi under Evans Record uh, yang Aro sama macam tadi Nation mega ngau kita ke ngau kami live ke diatu. Pun Nation. Pun Nation. So semua kita adalah Nation. Bisi live baru. Bila bisi live baru, bila kita ka kami live baru deh. Pukul 12.15. Live pagi baru. Bergantung ngau bekeni kita sokongan ari kita live FB. Yo, live FB gi. Pegila kini beda lah. FB mungkin next week ah, minggu depan. Minggu tu uh, YouTube ja dulu. Minggu depan baru Facebook baru dia ya selang seli. Alright. Terima kasih ya. And then um nama gini. Nama gini. Okay, nya aja meh. So um till next time, see ya when I see ya. Bye bye.